Ogłosiłem, że nie jesteś winna śmierci mojego dziecka, ale oskarżając Mahamangę popełniłaś wielką zbrodnię. Zostaniesz za nią ukarana. Pamiętaj jednak, że bez dowodów twoje oskarżenie niewiele znaczy. Dobrze. Pójdę zatem do cesarza z dowodem. Dżalal nie zwątpiłby w słowa żadnej z nas. Jesteś pewien, że miała oczy tego koloru? Tak, wasza wysokość. Czy na pewno? Tak, wasza wysokość, jestem pewien. Uwaga, uwaga. Nadchodzi cesarz Hindustanu, Dżalaluddin Muhammad. Bądź pozdrowiony, wasza wysokość. Gdzie twoje maniery, Rahimie? Powitaj cesarza. Bądź pozdrowiony, wasza wysokość. Witaj, Rahimie. Dawno się już nie bawiliśmy, więc do ciebie przyszedłem. Mam pewien pomysł. Zagrasz ze mną w grę? To najlepszy szafran z Kabulu. Poczęstuj się. Poczekaj. To nie ty. Wiem, że słusznie gniewasz się na Dziodę. Nie powinna była zdradzać twojego sekretu. Co się stało, wasza wysokość? Czy Rahim dopuścił się czegoś złego? Nie. Mama Dzioda złamała dane mi słowo, ale ja tego nie zrobię. Uwierzę we wszystko, co mi powiesz. Chcę tylko o coś zapytać i wiem, że powiesz mi prawdę. Czy ukażesz mnie i wsadzisz do więzienia? Nie ukażę i nie aresztuję. Nie skrzywdzę cię w żaden sposób. Przeciwnie, każę sprowadzić piękne zabawki. Musisz mi tylko szczerze powiedzieć, gdzie znalazłeś ten flakonik. Rahimie, czy nie mówiłam ci, że Bóg wynagradza tych, którzy mówią prawdę? Oczywiście. Dlatego przyniosłem tyle nowych flakoników, Rahimie. Powiedz mi prawdę, a będziesz mógł je wszystkie zatrzymać. Powiedz mi to, co powiedziałeś mamie Dziodrze. Dlaczego nie chciałeś powiedzieć tego wcześniej? Bo jak się bawiłem z gołębiem i on wleciał do twojej komnaty, to pobiegłem za nim i zobaczyłem, że trzymasz flakonik, który zabrałem. Bałem się, że mnie ukażesz. Poszedłem więc schronić się u mamy Dziody. Powiedziałem jej, że nie ukradłem flakonu, tylko pożyczyłem. Gdzie go znalazłeś i kiedy? Skąd go wziąłeś? Rahimie, możesz wracać do zabawy. Nie ukażesz mnie? Królowo Salimo, zrozumiałam, wasza wysokość. Raczej umrę, niż powiem o tym komukolwiek. Moti, rozdaj dary z błogosławieństwem bogini Amby. Dobrze. Rahim,
Nie rozumiem jednej rzeczy. Dlaczego zawsze na mnie wpadasz, kiedy niosę ofiarę? Nie rozumiem jednej rzeczy. Dlaczego zawsze stoisz mi na drodze, gdy biegnę? Co cię tu sprowadza, Rahimie? Nie chcę z tobą rozmawiać, gniewam się. Dlaczego? To ja powinnam się gniewać. Nie powiedziałeś prawdy jego wysokości, po prostu uciekłeś. Dlaczego złamałaś obietnicę? Obiecałaś, że nie powiesz nic cesarzowi. Mówiłem mamie, że już się do ciebie nie odezwę. Jego wysokość jest od ciebie lepszy, on nie złamał słowa. A co takiego ci obiecał? Mam ci powiedzieć. Bogini Ambo, to znaczy, że jego wysokość poznał prawdę. Dowiedział się, że to Mahamanga odpowiada za zbrodnię. Czy jego wysokość wreszcie odnalazł dowody? Teraz, gdy Rahim powiedział mu prawdę, czy będzie mi ufał? Czy może znowu wybaczy Mahamandze? Rozejść się. Nie wierzę, że matka Maham zrobiła mi coś takiego. Matka Maham zabiła moje dziecko. Ocaliła mnie kiedyś przed stryjem. Dlaczego zabiła mojego potomka? Nie spodziewałem się, że osoba, której najbardziej ufam, wbije mi nóż w plecy. Jalalu, poczekaj, Jalalu. Jalal się gdzieś chowa. Czy ktoś widział Jalala? Nie mogę znaleźć Jalala. Gdzie przede mną uciekłeś? Zjedz trochę. Nie chcę jeść, nie jestem głodny. Zjedz coś, nie chcę jeść, nie jestem głodny. Co tu się dzieje? Dlaczego nie jesz, Jalalu? Nie jestem głodny, naprawdę? Tak nie można. Jak nie będziesz jadł, to jak staniesz się silny? A jak nie będziesz silny, to jak zostaniesz cesarzem? Jalalu, zjedz trochę, Jalalu. Dlaczego to zrobiłaś, matko? Pozbawiłaś swojego syna radości. Dlaczego? Dlaczego to zrobiłaś, matko? Uspokój się, Sukanio, nie trać wiary. Dzięki Bogu, że nie byłaś jeszcze zaręczona ani poślubiona. Wszystko będzie dobrze. Nic już nie będzie dobrze, matko. Nic już nie będzie. Dzioda i ja dzielimy podobny los. Zanim ona wyszła za mąż, Raja Suryaban Singh
został zabity przez Mogołów. Teraz, zanim ja wyszłam za mąż, Mogołowie zgładzili księcia Ratana Singha. Wasza wysokość, przybył Radża Barmal z Agry. Ojcze, to doprawdy tragiczne, że nasi synowie walczyli przeciwko Ratanowi Singhowi. Nikt już nie będzie szanował Ameru. Przeciwnie, nasi synowie są dumą królestwa. Ratan Singh i jego ojciec udzielili schronienia rozbójnikom z Paroku. Gdybym o tym wiedział, nie rozpocząłbym negocjacji w sprawie ślubu. Cesarz wypełnił po prostu swój obowiązek. Rozumiem. Czy jego obowiązkiem było też uwięzić kobietę, którą poślubił? Czy jego obowiązkiem było aresztowanie braci żony, którzy przybyli do niego z darami? Tak, to obowiązek władcy. Mainavati, władca musi być czasem twardy. Ja też dokonałem wyboru między Dziodą a Sukanią. Zdecydowałem się zrobić coś dla Dziody. Cesarz musiał uwięzić Dziodę i jej braci, szukając winnych zbrodni. Ale jak tylko znalazł dowód na to, że Dzioda i moi synowie są niewinni, uwolnił wszystkich i otoczył szacunkiem. Uhonorował tych, którzy mężnie walczyli z Sudzianpurem i ocalili mu życie. Twoi synowie uratowali swojego szwagra, narażając dla niego własne życie. Powinnaś być z nich dumna. Nie czuj więc wstydu. To prawda, uhonorowano moich synów, ale jak mogę być szczęśliwa, widząc, co przechodzi moja córka Sukania? Matko, dlaczego to mówisz? Dzioda została uwolniona. Nikt też nie może źle ocenić czynu moich braci. Cieszy mnie to. Tak, ojcze, jestem szczęśliwa. Jestem dumny z moich córek. Dzioda zapomniała o bólu i ocaliła Amer. Teraz Sukania ukrywa żal i martwi się o siostrę. Poproś wartowników o wzmocnienie straży. Rozkaz, wasza wysokość. Wybacz jednak, panie, dlaczego uważasz, że potrzeba tak silnej kontroli w pałacu? Wiem, kto zabił moje dziecko. Morderca jest tu. Słuchaj moich rozkazów. Powiadom wszystkich, że zwołuję zgromadzenie. Dzisiaj ogłoszę imię mordercy. Twoja matka jest morderczynią. Co za niedorzeczność. To prawda. Minister Mahamanga zatruła szafran przeznaczony dla królowej Rukai. Przyznała się do tego w mojej obecności. Uwaga, uwaga. Oto ogłoszenie cesarza. Jego wysokość nakazuje, by wszystkie bramy pałacu zostały zapieczętowane. Włącznie z prywatnymi komnatami i haremem. Informuje się każdego, że żaden mężczyzna, kobieta ani dziecko nie będą odtąd mogli wchodzić do pałacu i opuszczać go. Co ty mówisz, Dziodo? Jego wysokość poznał prawdę. Bogini Amba wysłuchała twoich próśb. Tak, Moti, o tym samym myślę. Bogini wysłuchała moich modlitw. Teraz poczekajmy i zobaczmy, co ogłosi jego wysokość.
Byłam pewna, że Jalal dowie się, kto zabił moje dziecko. Dlaczego wezwał wszystkich w środku nocy? Prawdopodobnie wiadomość jest zbyt ważna, by czekać z nią do rana. To ostatnia noc mordercy. Zachowajcie czujność. Proszę mi wybaczyć. Mam ważne wieści. Zawsze się tak śpieszysz. Mów. Twoja matka jest morderczynią. Co za niedorzeczność. To prawda. Minister Mahamanga zatruła szafran przeznaczony dla królowej Rukai. Przyznała się do tego w mojej obecności. Milcz. Jeszcze jedno słowo, a utnę ci język, zrozumiałaś? Chcę ocalić Mahamangę przed gniewem jego wysokości. Posłuchaj mojej rady. Zabierz matkę i uchodźcie natychmiast z pałacu. W przeciwnym razie nie ocalisz jej. Jeśli tego nie zrobisz, jego wysokość zabije ją jeszcze dziś. Czy naprawdę jest winna? Dlaczego mi nie powiedziała? Zaprzeczyła, gdy ją spytałem. Nie ufa mi, nie ufa. Wybacz, panie, ale to nie czas na żale. Musisz coś natychmiast zrobić. Tym razem jego wysokość nie pomyśli o tym, że Mahamanga go wychowała. Zabije ją. Matko, gdyby mi powiedziała, zrobiłbym coś. Jeśli Jalal cię teraz złapie, nie zostanę cesarzem. Muszę coś zrobić. Muszę coś wymyślić. No pięknie. Ja trzęsę się z gniewu, a ty sobie popijasz sorbet. Możesz też się napić. Puchar zimnego sorbetu pomoże ci ukoić nerwy. Powiedziałaś o wszystkim Resiam, a nie mnie. Jestem twoim synem. Dlaczego ukrywasz przede mną prawdę? Jesteś moją matką. Gdyby było inaczej, nie byłbym się w stanie opanować po tym, co usłyszałem od Resiam. Przestań to pić i chodź ze mną. Chodź ze mną. Inaczej będzie to ostatnia noc naszego życia. Rozumiesz? Ruszaj ze mną, Adamie. Nigdzie nie pójdę. Zostanę tu. Matko, nie boisz się śmierci? Adamie, chcę zobaczyć, co Jalal teraz zrobi. Postradałaś rozum, matko. Jalal cię nie ocali, zetnie ci głowę. Uciekajmy stąd. Nie zrobi niczego takiego. Zostań tu. Czekaj i patrz, co się teraz wydarzy. Nigdzie się stąd nie ruszę. Napij się sorbetu.
Nadszedł czas. Motti, jestem zmęczona. Idź się położyć, pani. Zmień szaty, ja stanę na straży. O Boże, dlaczego Jego Wysokość idzie tu o tej porze? Dzioda zmienia szaty. Jak mam go zatrzymać? To mąż Dziody może tu przyjść w każdej chwili. Co cię tu sprowadza o tej porze, pani? Powiedziałem ci już, że mąż może odwiedzać żonę, kiedy chce. Dlaczego się uśmiechasz? Bawią mnie dziwne rzeczy. Pomyśl o tym. Zawsze spotykamy się w zaskakujących okolicznościach. Mąż patrzy na żonę jak na kogoś zupełnie obcego, a żona boi się spojrzeć na męża. Czy to nie dziwne? Wszystkie służące i królowe z haremu wyczekują moich wizyt, a ty jedna nawet na mnie nie patrzysz. Czy to nie dziwne? Jako twój mąż mam prawo na ciebie patrzeć, pani. Ale czuję, że nie powinienem, czy to nie dziwne? A dzisiaj, kiedy wszedłem, gdy się przebierałaś, spojrzałaś na mnie jak na obcego podglądacza. Czy to nie dziwne? Nie musisz się obawiać. Nie przyszedłem tu, by cię zniewolić. Przybyłeś więc, by mnie dręczyć? Nie przeczę, że znajduję w tym dziwną przyjemność, ale tym razem pragnę ci coś powiedzieć. Jako cesarz nie muszę nikogo przepraszać i nigdy wcześniej tego nie zrobiłem. Pragnę jednak przyznać się przed tobą do winy. Wiem, że cię podejrzewałem i oskarżałem. To był błąd. Pragnę go teraz wymazać przez ukaranie prawdziwego winowajcy. Przyszedłeś tu, żeby mi to powiedzieć? Nie. Jestem cesarzem. Jeśli nie postępuję sprawiedliwie, obrażam swój urząd i pozycję. Przeprosiłem cię. Daję ci też wybór. Wiele razy mówiłaś, że mnie nienawidzisz. Nie chcesz tu mieszkać. Nie chcesz mnie widywać. Winisz mnie za swoje uwięzienie z dala od rodzinnego Ameru. Daję ci więc wybór. Po ogłoszeniu wyroku możesz się od tego wszystkiego uwolnić. Możesz wrócić do Ameru, możesz przestać mnie widywać. Zgodnie z muzułmańskim prawem rozwodowym żona może przerwać więzy małżeńskie, jeśli zgodzi się na to jej małżonek. Otrzymujesz moją zgodę. Czas się skończył. Morderca musi stanąć przed moim obliczem. Zrozumiałem, że ktoś bardzo mi bliski był zdolny do wielkiej niegodziwości.
Winowajcą jest... Otrzymujesz moją zgodę. Po rozwodzie odeślę cię do Ameru. Ogłoszę też, że nadal jesteś czysta i że ani razu cię nie dotknąłem. Wiem, że mimo to hinduskie prawo nie pozwoli ci wyjść za mąż, ale to chyba lepsze niż związek z kimś, kogo nienawidzisz. Masz zatem wybór. Albo zerwiesz łączące nas więzy, albo zaczniesz się zachowywać jak moja żona. Lubię zieleń. Noś ją częściej. Motibai. Co się stało, Dziodo? Jak mogłaś tu wpuścić jego wysokość? Dziodo to twój mąż. Jak miałam go zatrzymać? Nie mogłam go zatrzymać dziś i nie będę mogła nigdy. Co się stało? Powiedz, Dziodo. Po raz kolejny los się ze mną bawi, Moti. Po raz kolejny jego wysokość ze mnie drwi. Wynagrodził moją niewinność. Dał mi wybór. Mogę podążyć jedną z dwóch dróg. Mogę wrócić do Ameru jako kobieta, którą porzucił mąż. Albo zostać w Agrze z mężczyzną, którego nienawidzę. Zastanawiam się, co jeszcze szykuje mi przeznaczenie. Allah jest miłościwy. Allah jest miłościwy. Panie, pobłogosław mnie, bym wydał sprawiedliwy wyrok. Uwaga, uwaga. Nadchodzi cesarz Hindustanu, wcielenie sprawiedliwości, Jalaluddin Muhammad. Dowiedziałem się, kto stoi za zabójstwem mojego dziecka.
Chcę, by winny stanął przede mną i przyznał się do zbrodni. Czeka go śmierć. Ale przyznanie się złagodzi jej wymiar. Niech winny stanie przede mną. Czas się skończył. Morderca musi stanąć przed moim obliczem. Lepiej, jeśli sam wystąpi, zanim ogłoszę jego imię. Jeśli nie stawi się przede mną, czeka go długa i bolesna śmierć. Zrozumiałem, że ktoś bardzo mi bliski był zdolny do wielkiej niegodziwości. Winowajcą jesteś ty. Nigdy nie spotkałem nikogo tak fałszywego. Dlaczego to zrobiłaś? Proszę, panie, wybacz jej. Wybacz mojej matce. Ukaż mnie, jeśli chcesz. Twoją matkę? Nie mógłbym tego zrobić mojej opiekunce. Nie mogę jednak zapomnieć o zbrodni. Wystąp, matko Maham. Nie dziwcie się, kobieta, która leży u mych stóp, przypomina wprawdzie matkę Maham, ale to nie ona. Nigdy bym nie podejrzewał Mahamangi. Kiedy królowa Dzioda ją wskazała, nie mogłem znieść tej myśli. Ale później pomyślałem, że nie ma powodu, dla którego królowa miałaby kłamać i oskarżać matkę Maham. Rozmówiłem się więc z jedynym świadkiem Rahimem, a jego słowa zaniepokoiły mnie jeszcze bardziej. Byłem pewien, że Rahim nie kłamie. Wiem jednak także, że Mahamanga nigdy by tego nie zrobiła. Postanowiłem więc porozmawiać i z nią.
Poszedłem do niej. Nie chciałem, żeby ktoś się o tym dowiedział. Użyłem więc tajemnego przejścia. Co to za dym? Matka i Fajka. To wzbudziło we mnie wątpliwości. Pomyślałem, że to nie może być Mahamanga. Postanowiłem się jednak upewnić następnego dnia. Posłałem po nią, by coś przedyskutować. Wzywałeś mnie, Jalalu. Oto najprzedniejszy afgański tytoń. Zamówiłem go dzisiaj. Spróbuj, nie, Jalalu. Kiedyś paliłam fajkę. Zwykłam palić więcej niż królowa Rukaja, ale odkąd stwierdzono u mnie astmę, rzuciłam palenie. Nie mogę przestać kaszleć, kiedy tylko próbuję. Nie zmuszaj mnie więc. Kiedy zrozumiałem, że matka nie pali przez astmę, wiedziałem już, że ktoś inny palił w jej komnacie. Zanim zetnę ci głowę, chcę wiedzieć, dlaczego przebrałaś się za moją opiekunkę. Dlaczego zabiłaś moje dziecko? Wiedziałem już, że ktoś inny palił w jej komnacie. Mimo to kontynuowałem śledztwo. Byłem jeszcze bardziej zaskoczony, kiedy zobaczyłem, jak moja matka pisze. Matka zna tylko 2 języki. Urdu i arabski. Ta kobieta natomiast nie pisała w żadnym z nich. Pisała z lewej do prawej. To potwierdziło moje wątpliwości. Matko, jak wiesz, ciotka pragnie zebrać wiadomości o moim ojcu, Humajunie. Chcę napisać o nim książkę. Wiem. Pomóż jej w tej pracy. W jaki sposób? Pamiętasz, jak stryj Kamran posłał mnie na mur fortu? Tak. Jak mogłabym zapomnieć? Pamiętasz więc też na pewno, jak moja matka, Hamida Bano, skoczyła przed armaty, żeby mnie ratować. Jej wysokość wykazała tego dnia wielką odwagę. Gdyby nie przybyła na czas, nie wiem, co by się stało. Mogliśmy cię stracić. To prawda. Prawdą jest, że to nie moja matka mnie wtedy ocaliła, tylko zrobiła to Mahamanga. To był kolejny dowód. Później posłałem po pisarzy i historyków z czasów mego ojca Humajuna. Miałem nadzieję, że mi pomogą. I rzeczywiście pomogli. Żyliście w czasach mojego ojca. Chcę wiedzieć, czy ktoś może przybrać kształt innej osoby. Oczywiście. Zawsze byli ludzie, którzy podszywali się pod innych. Po śmierci twego ojca, cesarza Humajuna, posadzono na tronie Mułłę Bekasiego na całych 17 dni, bo wyglądał jak zmarły. Wszystko po to, by wróg nas nie zaatakował. A inne przykłady. Słyszałeś o Amirze Hamzie? Był ekspertem w tego typu przebierankach. Tutaj spisano jego historię. Stosowano kiedyś ciekawy sposób, żeby się uratować z rąk wroga. Królowie i ministrowie używali sobowtórów. To wszystko wyjaśniło. Kobieta wyglądająca jak Mahamanga, którą ujrzał Rahim, gdy dolewała bielunia do szafranu, nie jest Mahamangą, tylko oszustką. Wezwałem tę osobę, żeby się upewnić. Minęło wiele czasu, od kiedy jadłem coś przyrządzonego przez ciebie. Chciałbym, żebyś mi coś ugotowała. To wszystko? Poproszę kogoś, by przyrządził koźlinę na ostro.
sama to ugotuje. Podszywała się pod moją opiekunkę, ale nie wiedziała, dlaczego ją proszę. Nie wiedziała, że nie lubię pikantnego jedzenia, a ja miałem pewność. Później nadszedł czas na wydanie wyroku. Chcąc ją powstrzymać przed ucieczką, wzmocniłem strażę i wezwałem wszystkich w nocy. Później poszedłem do matki Maham i powiedziałem jej prawdę. Nie wierzyła, że ktoś się pod nią podszył, żeby popełnić zbrodnię. Na Allaha. Czy to możliwe, że ktoś udawał, że jest mną i dopuścił się morderstwa? Nie martw się, matko. Kłamstwa i zbrodnie wychodzą na jaw. Znalazłem winnego, zostanie wkrótce ukarany. Zanim zetnę ci głowę, chcę wiedzieć, dlaczego przebrałaś się za moją opiekunkę. Dlaczego zabiłaś moje dziecko? Twoi żołnierze spalili mój dom. Tamten pożar już wprawdzie wygasł, ale nie ten, który płonie mi w sercu. Przybyłam tu dokonać zemsty. Czekałam, aż jedna z twych żon zajdzie w ciążę. Chciałam, żebyś poczuł ten sam ból, jaki czułam ja. Kiedy usłyszałam, że królowa jest w ciąży, przybyłam do pałacu. Szczęście mi dopisało. Twoja matka okazała się wyglądać jak ja. Przebrałam się za nią i zjawiłam się tu. To ja zabiłam twoje dziecko.